3, 2, 1, action. Croeso nôl I Plant y Castell Interviews. A dyma Ivan, he's been downgraded. Be sy'n mlaen fan hyn, de? I've stole your mic, I'm the best. OK, question there. Downgraded. Yeah, downgraded. Well, Molly wyt ti'n, dyna? Yeah, na fi. Right, OK, well, na ni'n dim Molly. So... Gedi ni'n y cyfweliad un, a fi eisiau ti ofyn I ni nawr am sio'n sioi ni wedi gael. OK. A sio'n gwartheg y hirgorn wedi wneud ag ati. A sôn bach am da ci byrned yn byrnianu. So, bad da ti, Molly. OK, fi'n dechrau gyda Rhiannydd. OK, so... Oh, but William Nôl! He's back! William, dyna Nôl! William, cofi... Croeso nôl I Plant y Castell Interviews, gan hosted by Molly Edwards. OK. So, dwi'n mynd I William. Siwr sioi I ni wedi cael fel Plant y Castell? Dwi'n mynd I ffwrdd. Wel, am sioi cyntaf ni gyd. Gaethon ni junior champion dan Dan Bach. So, ni wedi bod yn eithaf llyfiannus fyna. A mae pawb yn neud ein bit nhw. Gwen I helpu, Beth, Thomas, Annie. Ble mae Thomas? Ie, Thomas wedi gytra. Thomas wedi mynd I bach I... Mae Thomas wedi blino, os yw'n fedd I gyda gytra. Rhiannydd, allwn ni un allan y dig faint mor blynedig o Tom? O Tom wedi blino, cyn dod i'r rhaid fi'n credu. Fi'n credu hefyd. Ani, beth ti'n meddwl ond yn y bampan judio'r tîm o 5? Amazing, gwych. O'n i'n prowd iawn o bampa, achos mae fe mor dda a mae fe'n gwybod swffer, so... Okay, yeah. Diolch Beth, a Ani. So, Gwen, beth o ti'n meddwl amdano y fashion sense bamba? Wel, oedd yn edrych yn really smart. OK. Allan o'r dig? Cant. O, a ni'n meddwl bod yn gwell na Gwen. OK. Mae dy fi un cwestiwn I ti. Of course. Beth wyt ti'n ei heno am nawr gloch? Heno am nawr gloch, probably cysgu. Na, wy'n gwerthu ti beth fyddi di ni nawr. Fyddi di yn cyflwyno rhaglen i'ch ymwyntio ar sioe efo Mari Lyfgrin yn y studio. Achos, ti'n meddwl, mae'r talent da ti. Clatio ni bandau heno. I will see you all tonight. A'i adre, a gwed, cofiwch gwylio heno am nawr gloch.